Long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! Rajesh Tisso long live! Long live! Long live! Rajesh Tisso long live! Long live! Long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Hemprek longle te! Hemprek longle te! Isi Bithung along patumi election dolo, lapen ke along Duar Amla, lapen ke Diphu, lapen Lumbajong, Hamren. Ladak adim along election dolo, bonta hadak solution dak atomon si vanrong. Tangte dak ke democracy state country pulote, kopi pusi lason solution dak atomon kevanlo. Ladak ke madu ta song dak bonai along madu ta aning kehang pen election ajok along adim mati di. Lasi non Bithung along asonson, Duar Amla along asonson, lason solution dak abirta kevan ke lake isi Karbi akhei along hinukpik. Mane itum Karbi akhei along, Karbi akhei angbong si chehai unchot, chipu unchot. Lasi alangtum lason keklem chokche, gundagiri akam keklem chokche. Lasi alangtum chokche ke-unlo pote, alangtum la-an si ketheklo pote, pi pusi bang akhei aphan chipu haihedetlo alangtum. Di, alangtum ha puhai dei mati. Sitame itum Karbi akhei along si lason chi-un chot lake hinukpiklo mati. Lasi non damtanglo, damtanglo. Penap election dothuji, di. Penap election dothuji, penap angbong, penap 10 tarik election dothuji, penap angbong jongsi lason solution dak atomon dokok pulote, netum all Karbi Anglong a constituency 15 pen netum 26 do, laso hadak along tin ta netum APHLC amonit do. Netum chingrumsi anutsi netum kachesong pangtangji. Mo halaso akachesong ahut ke alanglitum amethang masi adai che-envek nangji. Kachinipon ateng pulote Bithung Rengthama lapen Duar Amla, Diphu, Lumbajong lapen Hamren along solution dak atomon kejapon along. Tangte nelitum, neli barak APHLC atum aphan langplot lapen Karbi Anglong angkangpi APHLC pelo Karbi arat aphan langplot pen nelitum aphan BJP asong lapen RSS asong atum nelitum aphan Karbi arat aphan langplot pen nelitum aphan aka condemn pon lapen nelitum aphan kachenek kahalo pon apot ke nelitum APHLC aro lapen Nilip aro pen nelitum jasemet sitame, mentu arni pen sitame lapen pini arni pen sitame nelitum kitiar, mo kevangji lang aphrang pen non pini arni ta nelitum kitiar ta kroi pon un-e. Lapen nelitum inglong aso arat atum Sixth Schedule right ateng pen nelitum chelong nangji lapen Indian Constitution ateng pen nelitum democracy aron ateng pen kechari pon, election nelitum pipon long nangji. Lasi non Bithung ason gundagiri nangkeklem lapen itum Duar Amla along ason gundagiri keklem, gunda kacheplang, Lumbajong along ason gunda kacheplang a BJP atum nelitum kroikre lapen sodak pen nelitum pinrem ponlo. Tu akehai Tuliram Ronghang tame alangli chechini pon nangji, alangli jongsi Karbi avi dolang li putangte pini nelitum Karbi akhei aphan kali, ST akhei aphan an sitame alangli chelang pon nangpo, dak ST pulote ilitum Karbi det kalilo, Kuki dolo, Rengma dolo, Dimasa dolo, Mantai dolo, la-an pen angpong ta alangli divided and rule keklem pon apot abang nelitum jasemet pet tame nelitum pinrem ponlo. Lasi pini nelitum Nilip APHLC aro pen sitame jongsi akenang do pulote, akenang do pulote nelitum Bithung along sitame vangji, lapen nelitum vangji, lasi Bithung along jongsi nelitum solution dak atomon jongsi kenangji pulote kithiji aphan tame nelitum Nilip pen sitame nelitum APHLC aro pen kithiji aphan sitame nivi niphik tame chipi pensi nelitum vangji lapen lason thakthak, pini pulo, lason thakthak asolution dak atomon dolang pulote nelitum APHLC Nilip pen sitame solution dak atomon si japonji pusi neli ahin pensi APHLC Borlangso aro pen nelitum lamthe pachini pon. Angkangpi non MAC kilik ahut, along along, along tin maya kali sitame along along pen birta kelong ateng pen Bithung Rengthama lapen Duar Amla lapen Lumbajong lahei along solution dak atomon kejap pen ajoine si nelitum ta ning kipung, ning kejangje lapen nelitum do thekthedetlo, sang thekthedetlo, nelitum koson pensi lahai atomon nangkejap longlok ma, nelitum Nilip pen sitame ning duklo. Lasi laso aputhak abangke lahenlo, nelitum dak itum India along pulote democratic a country pusi ning hang aling aphan choice long nangji puke kadokave ta chinilo pusi sitame laso along Bithung Rengthama abangke abisi jetlo, hadak abangke isi arecho asonsi dak kemandet, lasi laso abangke nelitum sodak pen Nilip APHLC pen sitame nelitum pinrem ponlo, lason abangke non kevangji lang abangke nelitum ason klemkledet nangpo, alangtum tame Indian democratic country ateng pen do nangpo, lapen lason jongsi klembom lang pulote nelitum Nilip ahin pen sitame ko-an ma hor amu kenangji lapen suluk sodak jongsi keklem nangji do pulote nelitum pen sitame nelitum cherapdunji, lake nelitum aklong masi nelitum ningjelo, lapen along kaprek Duar Amla along sitame box kematu lapen kaprek kaprek kelar ason khali box keklang ason dopik lapen Diphu Lumbajong laso along tame news keklang dopik sitame lahai along an sitame nelitum kachesong nangji pu do pulote nelitum arjap kluk masi nelitum chesongdunji, lapen kadokave 26 constituency APHLC kekroi arat atum aphan choningrilo, labangso along ke nanglitum sitame nangchetongdun nangji, laso along jongsi nangchetongdunde pulote itum akhei sitame non ke kevirji rangrang apor nanglelo. Laso apotsi itum kadokave APHLC kekroi arat do-an lapen itum la kadokave sitame itum cherap chetongdun rap pen nangji pusi neli ahin pen tame choningri padikrimlo. APHLC press meet kephan nangkok ke lapu henlo, dak ke Nilip ladak mission tovar kethom kachetok long. Ladak nelitum press meet kachepi nangkok alamthe ke lapu henlo. Ning kangsamse, ning kipung pu ke kopi ajoine pute nelitum social media kadokave imek hini pen ta thekpon long phronglo. Bithung along sitame APHLC asong aphan vote kejok ajoine pusi areng ahu sitame paso ponlo, lapen aron re pensi lason asai amo kedengpon pu abangke nelitum APHLC asong pen mate neli Bokajan LA Hoi Secretary pen sitame neli sitame pinrem pon mate ning duk parpik asonsi neli chepaklang ponlo. Lapen Duar Amla, lapen Lumbajong, kaprek kaprek constituency, lapen election se aphrang sitame lason penang an National Party BJP atum kekhon khepon asonsi nelitum thekpon long. Lasi India ke isi democracy country pute democracy aron si karkanlo, lapen democracy ateng pen le kedam kaldetlo. Lasi lason ke chokche, lapu ke chokche pu ajoine si nelitum sai jokje si APHLC abitung an chepangrum si pini laso press meet phalo. Lapen non Karbi akhei kesung binong lo. Laso kesung binong apor ahut kadokave a-Karbi arat kacherenti nangji apor ahut non hala National Party atum ha central pen state pen nangketevar aling si halatum alam kekroi pen ladak itum angbong kecharvo-i nang abangke lake chetherak meme alam binong lapen itum chetherak nangji ta kenangsot non la charibom a-government atum. Athe alanglitum ke high command ajoine si alanglitum ke amena jongjong aphan, amena le aphan si klempon chotpo. Athema National Party ke ketia ta akemang ke khei longri aphan keklem ke un-elo lapen klem thekthelo. Athema development puchot ke ilitum Karbi arat ke development pu ma tovar inglek chot ke itum ke Karbi akhei rengri. Non bonta nelitum APHLC atum akemang abangke development logote ikhei ta reng nangji, development logote ikhei ta cheraikom un nangji, ikhei ta paphrangdun nangji. Laso aphuthak si nelitum kachesong along sitame rat atum chini pamelo. Nelitum constitution mate Sixth Schedule aron ateng pen si nelitum chesongponlo, damlo. Lasi penang an arat atum kacheto do si nelitum along kengkam nangchejordunlo. Bonsitame non charibom a-government atum mate BJP atum arleng hian angbong, arleng atum kepaphrangji mate arleng atum kachingthur asai along kachelang un-e pu abangke lake kechokche thektiklo. Lasi non kevangjilang arni jongsi lapusi klembom pute nelitum Nilip constituency mate nelitum Bokajan LA havar throk pen sitame nelitum pini penap angbong sitame nelitum kachesik pen